Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Hjoed gean we mei de skelter nei de boarterstún en sette de skelter op sa'n parkearplak. Der steane wol letters op dat plak. Mar ja, wat betsjut dat? NP. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Letters op 'e dyk. Romke stiet foar it rút en sjocht nei bûten. Tomke, dêr komt Janne Joe oan op in nije skelter. Tomke docht de doar fan it slot en op 'e sokken draaft er nei de dyk. Romke sjit him foarby. Oh, Janne Joe! Hast in nije skelter krigen? Nee, hy is net fan my. Hy is fan myn neefke. Mar ik mei der hjoed mei boartsje. Hy kin hurd, jong. Tomke besjocht de skelter fan alle kanten. Der sitte twa stuoltsjes op, in hiel grut stjoer en oan de foarkant sit in brede bumper. Mei ik ek in kear op dy skelter? Op dyn sokken? Tomke laket ek. Hy sjocht nei syn fuotten. Ja, ik sil gau de learzen oandwaan. Net fuortgean, hear, Janne Joe? Nee. Al gau komt Tomke werom. Hy ploft achter Janne Joe op it stuoltsje del. Klear, ride mar! Ik wol ek mei! Tomke tilt Romke op en set him by him op skoat. Dan begjint Janne Joe te traapjen. It giet swier. Janne Joe wurdt der wurch fan. Nei in skoftke seit se. Myn fuotten dogge sear. No meisto traapje, Tomke. Ja! Sa ride se troch de strjitte. As se by it boartersplak komme, seit Janne Joe. Sille we hjir boartsje? Dan parkeare we de skelter op sa'n parkearplak. Dêr kin er moai stean. No, der stean letters op dat parkearplak. Witsto wat foar letters dat binne, Janna Joe? Dy iene haw ik wol yn myn namme. Mar dy oare net. Kom, gau op 'e skommel. Ja. Tomke parkeart de skelter. Dan draaft er achter Janne Joe en Romke oan. Der binne gjin oare bern op it boartersplak. Se kin oeral op. Oan de skelter tinke se net mear. Se sjogge net dat der in auto stoppet by it parkearplak. En ek net dat der in parkearwacht om de skelter hinne rint. Tomke! Se skrikke as se in frjemde stem hearre. Is dy skelter fan dy? Nee, dy is fan Janna Joe. Dy skelter dy mei dêr net stean. Ha jim dy letters op 'e grûn net sjoen? Jawol, mar wy kinne noch net lêze. Der stiet in N en in P en dat betsjut net. Pisje! Pisje begjint mei in P. Of poepe begjint ek mei in P. En polysje en pet en. NP betsjut net parkeare. Ja, en dat ha jim wol dien. Parkeare. Jim krije in bekeuring. Jim moat jild betelje. Mar, mar ik haw gjin sinten. Dy, dy sitte yn myn sparpot. Tsja, dan sil ik de skelter meinimme moatte. Nee. En dan moat jim mem mar mei sinten op it plysjeburo komme. Ik sil de auto efkes keare en dan byn ik de skelter oan de trekheak. Dat wol ik net. De parkearwacht stapt yn 'e auto. Janne Joe begjint te gûlen. Mar Tomke hat wat betocht. Hy flústeret Janne Joe wat yn it ear. Janne Joe is daalk stil. Dat, dat is in goed idee, Tomke. Gean gau achter it stjoer sitten, Janne Joe. En Romke Thomas my helpe te triuwen. Janne Joe springt op 'e skelter. Se draait oan it stjoer. Tomke en Romke triuwe sa fûl as se kinne. De skelter makket in bocht, noch in bocht. Janna-Joe stjoert him nei in oar parkearfak, ien sûnder letters. No, no der gau ôfkomme, Janna-Joe. De parkearwacht rydt de auto achterút nei it fak mei de letters. Dan set er de motor stil en stapt út. Hy hat in stik tou yn 'e hân. Dêr rint er mei nei de skelter. Hè? Wêr is dy skelter no? Dêr, hè? Mar hy stie sa krekt hjirre. Nee, hear. Hy stie dêr. Hjir mei er net stean. Hjir stean ommers letters. N P. Hè? Net parkeare. No, hoe kin dat no? Dy skelter stie hjir sa krekt dochs echt op dit plak? Nee hear, hy stie dêr. Jo ha net goed sjoen, parkearwacht. Nee, miskien moatte jo wol in briltsje ha. Oh, ik begryp der hielendal neat fan. Sa krekt. No hoege wy ek gjin sinten te beteljen. Nee, je moatte sels betelje. Want no stean jo op it fak mei de letters. Ja, 100 euro. Jou mar op. De parkearwacht sjocht de bern oan, klaut him dan achter it ear. Ynienen begjint er te laitsjen. Dat ha jim handich betocht. Ah, it wie ek mar in grapke fan my. Ik nim dy skelter net mei, hear. Mar je moatte him net wer op in parkearplak delsette, want dat is allinnich foar auto's. Hé, wol jim ek in plysjesticker fan my ha? Oh. Dy kin moai op 'e skelter. Oh ja. Oh ja. Oh, ik plak him op myn trekker. Ha, en, en ik plak him op myn uh, itensbak. N P, net pakke. En dan mei net ien deroan komme. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De fout. Ik ken hem uit mijn hoofd. Ja. Bern binne âld en ha in burd. Bern rinne stadich en noait hurd. Bern binne altyd, altyd stout. Sis ik it goed of sis ik it fout? Eigenlik is it fout. Wêrom? Bern binne toch net âld? Bern binne ha toch gjin baard? Ja. Ja, los! Pier en Marieke dy bin stikem mei pake nei it mummymuseum gien. Mar dan ynienen is pake fuort. Hoe? Wêr soe dy wêze? Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. wurdt is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Pake ferdwûn. Marieke har mem moat in dei nei de stêd. Pier en Marieke gean ek mei, mar se ha gjin sin om de hiele dei achter mem oan te rinnen, winkel yn, winkel út. Gelokkich wol pake ek wol mei. Hé pake, sjoch! Mummys en grafvondsten uit Egypte. Trochrinne, Marieke. Je mem is de hoek al om. Mummys? Echte? Oh, soe ik wol sjen wolle. Mar jonge. Ja, toe pake. Us mem sjocht allinne mar nei kleanwinkels. Kom, wy kinne hjir wol eefkes yn. Stikem. Stikem? Ja, hoecht ús mem net te witten. Oars moatte wy wer broeken passe. Fynt pake dat leuk soms. Nou, foarút dan mar. Gau eefkes dan. Kin ik ek even bekomme? Ja! Oei! Pake en de beide bern sette it museum yn. In grut gebou mei in hiele bulte sealen. Mar Pier en Marike fleane alles foarby. Skilderijen, âlde klean, âlde meubels en oare dingen, it kin har neat skele. Se ha mar ien doel, Egypte. It stiet op de grutte pylken yn de gongen. Se kinne it maklik fine. Pake kin mar kwalik meikomme, sa hastich binne se. Jonges, jonges. Ik bin hast achter de pûst. Eefkes kalm oan hjir. Dy mummys lizze al 5000 jier deastil. Dy bliuwe noch wol fiif minuten lizzen. Ik bin sa benijd. Ik wol earst wol eefkes sitte. Sjoch dêr, museumkafee. Wolle jim net in gleske drinken? Aanst wol. Ik wol earst nei de mummys. No, doe dan mar. Hjir de hoek om. Oeh, wat is hjir donker. Spannend, hè? Sjoch, hjir leit ien. En dêr, noch ien. Sst, net sa lûd. Se hearre dochs neat mear? No, dat sille we noait witte. Oh, pake, doch net sa flau. Mar it stiet ek op dizze kiste hjir. Stilte. Hé? Kin pake dat lêze? Dy rare letters? Ja, wis wol, fanke. Dat binne hieroglyfen. Sa skreaunen se yn it âlde Egypte. Ja, dat kin ik wol lêze, maklik. Ik ha ommers piraat west, dat ha ik jim alris ferteld. Oh, en wat stiet hjir dan? Sst, net sa lûd. Op dizze stien? Uh, ris efkes sjen. Uh, dêr stiet. Uh, oei. Ik wit net oft ik dat wol fertelle moat. Ah, toe, pake. Pake sei ommers dat er dat wol lêze koe. No, lit dan hearre. Oars leau ik der neat fan. Ja, fansels kin ik it wol lêze, dêr giet it net om. Mar wat hjir stiet, is in geheim. In geheim? Dan wolle wy it just witte. Wat stiet dêr dan? Dêr stiet hoe'tst âlde dingen ferdwine litte kinst. Âlde mummys en sa. Ferdwine? Hoe dan? Nou, hjir op dy stien stiet in formule, in spreuk. Ast dy útsprekst, ferdwynt der wat. Wat? Wat dan? Ja, wat âlds. Hé, hé, pake, lês ris foar wat der stiet. Wat is dat dan foar in spreuk? Nou, goed dan. Ik lês him ien kear foar, net faker hear. Dus harkje goed. Dêr stiet. Kantine, kantine, it âlde moat ferdwine. Doch de eagen ticht, fingers yn 'e earen. Sis kari wori rangero en tel oant tsien. Doch dan de eagen iepen, dan mist der ien. Kari wori rangero? Is dat alles? No ja, wol mei de eagen en de earen ticht, hè? Oars wurket it net. Mar je moatte dat fansels net dwaan. Aanst rekket der noch ien fuort. Ik leau der neat fan. Pake makket ús wat wiis. Ja, ast my net leaust. Mar it stiet der echt, hear. Ik tink oars dat sokke âlde spreuken no net mear wurkje. It is fansels fan hiel lang lyn. Dan kinne wy it ek wol probearje. Witte we ek oft pake ús wat wiis makket. Ik ha pake wol troch, hear. Ja. Ja, kom op. Wy dogge it gewoan. Lekker spannend. Kom op, Pier. Eagen ticht. Witsto dy spreuk noch? Jawol. Earen ek ticht, hè? Klear? Dêr komt er. Kari wori rangero. En no telle. Ien, twa, trije, fjouwer, fiif, seis, sân, acht. Meist wer sjen, hear. Ha, sjochst no wol. Hy leit hjir noch gewoan. En dy oare mummys ek. Pake hat mar wat betocht. No, dêr traapje wy net yn, pake. Pake? Pake! Hy is ferdwûn. Oh nee, Marieke, der soe wat âlds ferdwine, sei er. En no is er sels ferdwûn. Oh, Pier, wat no? Hoe krije wy him wer werom? Wat moatte wy sizze? In oare spreuk miskien? Dat wit ik net. Wêr kin er no wêze? Ferdwûn! Hy is ferdwûn! Hielendal finaal! Oh, Pier, ik bin bang. Kom mar, ik wol hjir net langer bliuwe. Wy moatte it mem fertelle. Kom. Je mem? We witte net iens wêr't hy is. Hjir, pake. We moatte de minsken yn it museum freegje. Miskien witte dy wol in spreuk om pake werom te krijen. Kom mei. Mefrou, mefrou. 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 Jonges, jonges, stil in bytsje. Mefrou, sorry, mar ús pake is ferdwûn. Yn Egypte, troch in spreuk. Jo moatte ús helpe. Ik wol pake wer werom. Mar, mar hy is yn Egypte? Ik begryp hjir neat fan. Wêr ha jim it oer? Ik wit it net mear. No, stil mar famke, gûl mar net mear. No, kom mar efkes mei, dan gean we even nei it kafee. Krije jim wat te drinken en dan moat je my mar rêstich fertelle wat der oan de hân is, goed? Ja. No, sjoch, hjir is it. Sykje mar in plakje, dan helje ik even in gleske wetter. Hé, Marieke. Moatst sjen wa't dêr sit. Pake! Wat bin ik bliid! No, bliid? Hy hat ús te pakken hân. Sitte hjir lekker te kofje drinken. Ha, jonges. Sochten jim my? Nee hear, hielendal net. Soene hjir ek efkes wat drinke. Wat sjoch ik no? Ha jim jim pake alwer fûn? No, ja, gelokkich dan mar, dan is alles wer oplost, net? Sjoch, ik hie hjir noch in gleske wetter foar jim. Wetter? Gewoan wetter? Kinne jo dat ek ferdwine litte? Ferdwine? Hoe bedoele jo, menear? Gewoan sa't ik it sis, Kari Wori Rangero. Bring ús mar gau trije grutte glêzen kola en trije grouwe stikken gebak. Hiele dikke, want ik leau ik ha wat goed te meitsjen. En jim mem sil noch wol eefkes winkeljen ha. Ik sms har wol eefkes. Ja, want oars tinkt sy dat we alle trije ferdwûn binne. No hoi! Ja. De wc. De wc. De wc. De wc. Ik siet op de wc. Ik pakte wat papier. Ik luts de hut oan it rantsje. No leit it oer de flier. De plat afvegen. Plat afvegen. Ja. In flachje, in flachje, in flachje op 'e skelter. In flachje, in flachje, in flachje op 'e fyts. In flachje, in flachje, in flachje op in stokje. In flachje, in flachje, goed heech en net te lyts. In helder flauder flachje, pas op hjir boartsje bern. In flachje op myn autopet, myn autopet, myn autopet. In flachje op myn autopet, sa kin se my goed sjen. In flachje, in flachje, in flachje op 'e skelter. In flachje, in flachje, in flachje op 'e fyts. In flachje, in flachje, in flachje op in stokje. In flachje, in flachje, goed heech en net te. Dêr kin se my goed sjen. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.